Sinn an der Intimitéit vu senger Kummer, Verse wou Gott seet, wäert erliewen, wéi d'Engele vum Allmächtegen, den Doft vun de Wierder, déi säi Mond ausschwätzt, iwwerall verbreede wäerten, an d'Häerz vun all gerechtem Mënsch méi héich schloe loossen. Wien an der Intimitéit vu senger Kummer Verse vu Gott sicht, wäert erliewen, wéi d'Engele vum Allmächtegen den Doft vun de Wierder, déi säi Mond ausschwätzt, iwwerall verbreede wäerten an d'Häerz vun all gerechtem Mënsch méi héich schloe loossen. Wann Jesus och ufanks dëser Wierkung net bewosst ass, ass d'Kraaft vun der Gnod, déi him gewährt ass, fréier oder spéider en Afloss op seng Séil ausüben. Sou sinn d'Geheimnisser vun der Offenbarung vu Gott duerch de Wëlle vun deem, deen d'Quell vun aller Muecht a Wäisheet ass, bestëmmt ginn.